Kamera, action. Tadi kalo bola di sini dong menang. Kalo bola di sana dong menang. Oke. Main ribut. Tidak boleh ribut. Siap? Siap. Play. Ya, bola. Bola di 1-0. Ya, oke. Belakang. Belakang dua. Terus. Mana saja. Iya kan? Oke. Yang itu angka, angka. Sorry. Oke, terus ada dua. Tiga bola. 2-1. Bola kembali lagi ke ring kedua. Poin 4-2. Pelan-pelan saja ini. Sorry, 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 sorry. Sorry. Poin 5-2. 3-5. Gabung jurus, tapi gabung jurus harus yang cocok ini, tetap tolak. Poin 5 sama. Poin 6-5. Kalau kali ini, nah, begini. Pegang kayak pas saja begini. Kayak pas. Yang keras, yang keras. Terus, lemah saja. Oke. Itu kan itu. Aduh! Miring talalu, eh. Aduh. Jang panik. Itu kan panik. Bola, 7-8. Ayo, ibu. Kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan, kiri, kanan. Aduh, salah ini. Poin. Eko. 4 sama. Oke. Poin, tiga bola. 9. Go! Tiga bola. 9 sama. Betul. Poin. 10-9. Itu main sakali, tapi latihan enam kali. Sampe. Nah, itu. Iya, bola keren. 15-11. 12-12. Nanti ose hanya bola. Bola. 16-12. Bola, bola, bola. 12 berapa? 16. 14-16, poin. Panji jang mundur. Tekan, tekan. Ada yang mundur. Poin, nomor berapa? Itu tarus. Tapi tangan capek, capek. Ya. Sudah. Sudah bola. 16-15. Di rumah ada cewek masih. Pukul apa? 18-18. Di sana kan pakai jurus apa? Kita maksudnya pakai jurus apa? Kita belum. Tangan jang kaku. Waktu pegang reket nih, yang ini, jang kaku. Hah? Out, men! Weh, weh! Sini, kamu mesti jaga bola. Ada. Bola pisang. Ambil, ambil. 19, 20. Oke, pindah. Pindah, pindah, pindah. Pindah, kita pindah, pindah. Iyo. Pindah, pindah, kita pindah. Apa ni? Apa bingung sudah ni? Nih, tangan sini. Tangan. Oke. Santai, santai, jangan garis ini. Kalau masuk itu, kita bilang, itu aneh. 25, 23. Tahan, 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 tahan. Pertahankan gelar. Apa sih? Ini bola. Lompat dulu. 25 sama. Poin, 15. 26, 25. 26 sama. 28, 26. 29, 26. Salah, salah, salah. Sorry. 30, 26. Naga tidur, naga bersisik, apa barang? 31, 26. Naga susu, basusu. 32, 26. Oke. Bola. 27, 32. 13. 33, 27. Poin. 34, 27. 35, 27. Poin. 36, 27. Beta kira kata dia lari. 28, 36. Aduh, panik, panik. 37, 28. 13. 29, 37. Ya! Itu yang dia aja, kayak. 30. Dia pung langkah yang 38. 13. Tetap masih bisa wawancara. Wawancara, wawancara. Wawancara, wawancara. Wawancara. Ambil hadiah dulu, ambil hadiah. Apa yang Anda gunakan untuk memenangkan pertandingan ini? Sebab Anda sudah kalah dua kali. Eh, jangan bilang begitu lai. Apakah ini balas dendam Anda? Ya, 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 ya. Misi balas dendam. Oke, terima kasih. Iyo.